ҳахьеизаз Аԥсуа ҭҵааратә институт акыр шықәсала ахьӡ ҭызгоз аҵарауаа, аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкуп Ҭамара Шьакрылԥҳа. 90 шықәса уажәаԥхьа еицырдыруаз аԥсуа аҵарауаҩ, адраматург, ашәҟәыҩҩы, арҵаҩы, арккаҩы иҩнаҭаҿы, Платон Семион-иԥа Шьакрыл иҩнаҭаҿы диит. Иахьа ишеилаҳкаауала ҳазегьы, даара жәлары зегьы рзыҳәан инасыԥны иҟалаз хҭысын уи ахҭыс, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьакрылԥҳа. Иахьа акырынтә иалацәажәахьеит уи дызнысыз лымҩа, ихадоу ахҭысқәа, дзыниаз амыҟәмабарақәа, илхылгаз лара лхаҭаратәы, аха ус акәзаргьы, иааркьаҿны ҳалацәажәар сҭахын иахьа акык-ҩбак уи лнысымҩа иатәу, иаҵанакуа ахҭыс хадақәа. Ҭамара Платон-иԥҳа Шьакрылԥҳа раԥхьа лҵара хацлыркит Лыхнытәи абжьаратәи ашкол аҿы. Анаҩс уи дҭан Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи аԥсуа иҿырԥштәу ашкол, иҿырԥштәу ашкол ҳәа изышьҭаз Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашколоуп. Анаҩс Лакоба ихьӡ зху ашкол дышҭаз аибашьра иалагеит. Афашистцәа Аҟәа абомбақәа аларыжьуа ианалага, рҭаацәа рыцәшәаны, лаҳәшьеиҳаб Екатерина лареи Лыхныҟа еиҭа ашкол иҭарҵеит, Лыхныҟа иганы. Убра Лыхноуп лара ашкол дахьалгазгьы. Анаҩс уи ибзиаӡаны далгеит Аҟәатәи апедагогикатә институт аурыс филологиатә факультет. 1948 шықәсазы дҭалеит абызшәадырра аганахьала Марр ихьӡ зху аҭҵаарадырратә институт аҿы аспирантура, Марр ихьӡ зхыз. 1950-тәи ашықәс аан, уи абызшәадырҩцәа зегьы ибзианы ирдыруеит, абызшәадырра аганахьала ихацыркыз адискуссиа иахҟьаны Тамара Платон-иԥҳа илцәыӡит ҩыџьа лнапхгаҩцәа. Ҩыџьа, Иаковлеви Сердюченкои русура иамырхит, анаҩс иҭаркит. Ҭамара усҟантәи аамҭазы лыблақәа рыла илбон иҟаз азалымдарақәа. Аҭҵаарадырра аганахьала мацара акәымкәа, ажәларқәа, амилаҭқәа рразҟы зшәаҟәоз иаԥырхагаз, измырӷьацоз аиашамрақәа. Уи активра лграждантә позициа аалырԥшит жьҭаара 11 1952 шықәса рзы. Лаҳәшьеиҳаб Екатерина Шьаҟрылԥҳаи лареи Сталин ишҟа ирҩыз ашәҟәаҿы. Уи ҳамҩашьо иаҳнарбоит аиҳәшьцәа Шьаҟрылаа рабацәа рышьҭа иқәланы, рыҩнаҭаҿы абиԥарала ишьақәгылахьаз атрадициа шьахәқәа ишынарыҵагылаз. Аҵара змаз аҭыԥҳацәа рганахьала иуҳәозар, урҭ ииашаны иаԥхьагылаҩцәан зегьы рҿы. Убри азы акәхап урҭ рҭыӡшәа ианалацәажәо, урҭ рыӡбахә анырҳәо, зегьы ирлас-ырласны изаҳԥыло ажәа раԥхьаӡа акәны. Избан акәзар, ас еиԥш аҵара бзиа змаз аҭыԥҳацәа, агәаӷьрагьы змаз аҭыԥҳацәа усҟан даараӡа имаҷын Аԥсны, аиашазы. 1954 шықәсазы Москва абызшәадырратә институт аҿы аиҳәшьцәа Екатеринеи Ҭамареи мышкы ркандидаттә диссертациақәа еицырыхьчеит. Аригьы, ҳәарада, даара уаҩ дзызхәыцша хҭысуп. Ҭамара ҩышықәса аус луан Москва, амилаҭтә школқәа ринститут аҿы. Анаҩс дхынҳәуеит Аԥсныҟа. Аусурагьы далагоит Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы аԥсуа бызшәа арҵаҩы еиҳабыс. Уи, аиашаз иуҳәозар, хаҭала илыбзоуроу, лџьабаа даара ирацәоуп. Сталини Бериа раамҭа еиқәаҵәақәа рышьҭахь аинститут аҿы, ари аинститут аҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи акафедра аартразы. 1956 шықәса рзы уи акафедрагьы аартын. Ҭамара Платон-иԥҳа еиҳабыс даман 1963 шықәсанӡа. Уи ашьҭахь СССР Академиа иатәу абызшәадырратә институт адокторантураҿы аҵара лҵон 1987 шықәсанӡа. Аҟәатәи аинститут аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедраҿы доцентс дыҟан. Ҭамара Платон-иԥҳа дыруаӡәкын уажәы абри арыцхә 1967, 1967 маҷк иаҳа, нас, иаҳхашҭзаргьы ҟалап, аха 1967 шықәсазыҳәа аԥсуа милаҭ хақәиҭразы ақәԥара, ииашаҵәҟьаны, абас, масала иуҳәозар, ирацәаҩны ауаа алахәны ахы аныҵнахыз акәын. Убри 67 шықәсазы аԥсуа милаҭ рхақәиҭтә ақәԥара иаԥхьагылаҩцәа здыруаҵәҟьан Ҭамара Платон-иԥҳа. Уи усҟан ԥшьымш ицоз жәлар реизара ду дахьалахәыз азы аинститут аҿы лусура дамхын, нас уи зегьы ирдыруеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт ашҟа диаргеит, аха диаргеит, избанзар убриаҟара иацәшәон уи астудентцәа рҿы илымаз анырра. Аха лара протестк аҳасабала аусура дҭымҵӡеит, Мжаванаӡе иусура дамырхаанӡа ҳәа. Уи акыр шықәса лаҳәшьа Екатерина Шьаҟрыл-ԥҳа лыцхыраарала дыҟан. Уи аганахьала иуҳәозар, аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭразы ақәԥара ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы Ҭамара Шьаҟрыл зинхьчаҩык, диссидентк лаҳасабала аԥсуаа рахь даӡәыкуп ҳәа хаҭала иуҳәар са исыԥхьаӡоит, зыгәра лгоз аиаша шьаҿак дацәхьаҵны, компромисск џьара иҟазымҵаз. Сара сызҿу усҟантәи абиԥара рҟынтә иаауа амилаҭ хақәиҭра ақәԥаҩцәа роуп. Аԥсуа милаҭ хақәиҭра аҳкәажә ҳәа лзуҳәар ҟалоит Ҭамара Платон-иԥҳа. Уи лгәалашәара иазку ахәылԥаз аартуа, ҷыдала ирзааҭгылатәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит Ҭамара Платон-иԥҳа лпублицистикатә статиақәеи аҳәынҭқарра анапхгара еиҳабыра рышҟа илыҩуаз иаарту ашәҟәқәеи. Аԥсны ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуаз иарбан хҭысзаалак лара илаҩлыршәомызт. Еиҳаракгьы ҳәарада гәҭыхас илыман ауаажәларратә политикатә процессқәа. Урҭ ашәҟәқәа ирныԥшуеит зыжәлари зыԥсадгьыли рзы хшаҭара ззымдыруаз, урҭ рразҟы еснагь иаргәаҭеиуаз, ажәлар рус зхатәык еиԥш иахәаԥшуаз аԥҳәызба, аԥҳәыс лхаҿсахьа. Убри аҟнытә иахәҭоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа лгәалашәара иазку ахәылԥазаҿ иааркьаҿны акәзаргьы, урҭ ашәҟәқәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа акык-ҩбак шәырҳара. Из письма председателю комитета ПГК ЦК КПСС, члену президиума ЦК КПСС товарищу Шелепину. Люди, в условиях культа личности Сталина и бериевщины, открыто продававшие интересы народа, научно доказывая грузинское происхождение абхазов, остались в строю. Они пригреты, взлелеяны и неприкосновенны. Совершенно ясно, что в тяжёлые времена могли не дать сказать правду, а говорить или нет ложь зависит от тебя самого. И надо прямо сказать, что люди, действительно составляющие совесть народа, объявляются порочными. Такое положение не сулит много добра нашему общему делу. Всё это надо вытравить. Надо дать перевес правде, и чем быстрее, тем лучше. Зегь реиҳа шәыбзыҳәан иуадаҩыз аамҭан ҳәа ишәыԥхьаӡо арбан? Уажәыгьы, уашьҭангьы, еснагьгьы абри сара издыруа ала сыԥсы зқәысҵауа, иааҳәны са саныркуа, абри зегь реиҳа исцәыуадаҩуп, исцәыхьанҭоуп. Убас иҟазма? Убарҭ сыхәцәа нырҵааркаауп, еиҳаракгьы сгәы нсыхьуа. Дара ҳаҳтәқәа. Ҳаҳтәқәа. Ирзеилымкаауеит наҟ уи дырны. Усгьы, усгьы акәым, уи убасҟак уазацуп, убас ирацәоуп, уи са сызҭаԥшхьоу убри аганахьала. Ауаа са сызҿу ззеилымкааӡо, ахы сыҭо рзаарыгӡа. Абри баҟәыҵ бызшқәоу, уигьы ишсацәажәақәо, зегьы сгәалашәалеит, абри џьашьахәыс искуан. Сара дара ирыҩуа зынӡа агәра згаӡом. Излацәажәоз, егьырҭ амчқәа аныҟаз, Аԥсны автономиа ихыҟалаз убри прогрессивтә шьаҿоуп ҳәа ицәажәоз ауаҩы, абызшәа аҭҵаара захьӡуз, ахаан схахьы инеиц, абни садысҿагылан ахы сиҭо аҟынӡа сахьнаргаз, убри сгәы снаркуан, убас аԥсуаа рхы излаҭәаршьозеи ҳәа. Убри абыржәгьы шьҭагьы хьаас сымоуп. Абри ҳара ҳмилаҭ убас ақьабз, убас аҵас, убас адоуҳатә культура ду рҳаны ирымоуп. Абри иалхәдахаз ус сгәы снырхьуеит. Аха усгьы аӡәы даламшәар ҟалом, аурысқәа рҳәашьа: в семье не без урода. Абри анаукаҿы са сызлацәажәо, сара снапы злаку, сыстудент шықәсқәа раахыс зинтерес сымоу, мамзаргьы сара уи ус схы иааҭашәа сҳәо акәӡам, анаукаҿы ахьыӡырԥшыра ӷәӷәа змоу ауаа рҟны консультациақәагьы дара аинтерес ирымоуп аԥсуа бызшәа, абарҭ аԥсуа бызшәа ҟазшьақәа анырба, уникальный в теоретическом отношении язык ҳәа аӡбахә рҳәоит. Абарҭқәа сыхрышьҭыз, абри сыхырҟьаны иалацәажәоит ахаан абызшәа азҵаара аӷба имнеиц. Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл абиԥарала аҩызцәа лыман. Лара илыхәлаз ҳәа акәӡамкәа, еиҳарак еснагь аҿар ракәын дзықәгәыӷуаз азыҳәан аҿар рҿы аус лыман. Рушьби Смыр нас ларгьы цәгьала бзиа дылбон, иаргьы цәгьала ҳаҭыр лықәиҵон. Уажәы исҭахуп сара аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭраз ақәԥара аветеран ҳәа изуҳәар ауеит нас Рушьби Смыр, Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр иажәеинраала «Ҭамара» даԥхьоит аԥсуа театр актиор Даур Арухаа. Бара аиҿамс, бара акара, наунагӡа сышьыжь шара, бара сыеҵәахә икыду, иазымхәаҽуа аамҭа еиқәшара. Бара сажәа, бара сабџьар, бара икамҳаӡо сбаагәара, бара сҟәыбҷа, бара саҳкәажә, бара сынарха, Ҭамара. Сыжәлар кәакьны ҿацалаз, аӡәгьы игәалақәан изымҳәоз, бара қәыԥшца зыгәаӷьрала ҳарԥар нагақәа ирхыҳәҳәоз. Шьамхы кәада игәы шьҭызхуаз, кәарма-кәарма аӡқәа иҵызхуаз, аҵх лашьцараҿ маӡа-аргама агәыӷрақәа рыԥсқәа ҿызхуаз. Буалуашон, сышьҭышәымхын, инысхысны уаҩ дыхәнашам, сзыхӡыӡаауа сыбла ҷыц еиԥш, сыжәлар гәакьа зынӡа ибашам. Иааилахазаргьы ааилахәыцып, иҟоу гәарымҭо иҟалашам, сшьакәармақәа ирылагыла, ҳаиџьоушьт, агәнаҳа ҟарҵашам. Аха ибҳәоз заҳауадаз, џьоукы рҩашьан, ҽа џьоукы аахәан, ибзышьҭымхуаз ахыцаҳәцаҳә гәырҩаӡамызт, џьоукы рзгәахәын. Ҭакәажәык арахь дзышьҭази, рыжәтәк еимырдахон иҩахан, ажәҩан арҭқәа рыгәра зымго, иԥшын аблақәа ҭырхахан. Ус акәгәышьоуп, усоуп, усоуп, Нарҭаа дуӡӡақәагьы аамҭала дырзыхгомызт рашьа гәакьа ираԥызгоз хаҵарала. Урҭ шаҟантә еиқәирхахьази, шаҟа ихигахьази хаҭала, аха акала ихәымшьакәа, ҭадырхеит реиҵбы рнапала. Ус акәгәышьоуп Қьалышьбеигь, зыбжьы хыҩуаз Аԥсынтәыла, зыжәлар рынарха иазхәыцуаз ҟәыӷарыла, гәыла-ԥсыла, аԥша царҭа, аарҭа збарҭаз, ҳаӡбахә назгоз изаԥкыла, аӡәгьы дзыҟамлеит дзыхьчашаз, илгагәышьеит чарҳәарыла. Ус акәгәышьоуп, амҳаџьырқәагь рыгәра ргомызт реиҳа здыруаз, шәа шәҭеицәоуп ҳәа ирҿагылан, уахь шәымцан ҳәа иуазыруаз. Иршәигәышьон нас шәа аамҭа, наҟ Амшын Еиқәа ианыруаз, аха усҟан изхәарҭази, иргәаҭеиуаз, ирҳәоз, ируаз? Ус акәгәышьап Алакәаба, хәшәыла дшьын, акгьы иҭиуам ҳәа, уи дыҟанаҵ Аԥсынтәыла иаҳҭаху ҟаҳҵар иуам ҳәа. Нас даԥырызхыз аацәажәеит, деилкааӡамызт, жәлар драӷан ҳәа. Урҭ ирымардеит аԥсыуаак, уи дышҽеимыз аабахьан ҳәа. Ус акәгәышьоуп, ҳгәыҳҽанӡамкәа ҳақәызгашаз ԥшацәгьак асит, аха сыжәлар, шәа шәхаҵкы ҳәа, Владислав ибжьы ҳлымҳа инҭасит. Аԥыза иԥыза днаҳаԥызан, амца қьоуқьад ҳима далсит, аха ҳбираҟ ахә ззымшьаз, џьоук ҳа ҳауп ҳәа инаигәҭасит. Ас харамхәацақәа роума ҳрыцҳаурақәа зегь зыхҟьазгьы, алушьҭа алуԥҟара ԥшада Наунагӡа изҳаԥхазгьы, Ҷарыхәынӡа изымпыҵакыз, уахь цәыкәбаршәа ҳзынкабазгьы, ҳара ҳмаҷхо, ҳтәыла иҵало, уаԥсҵәык азна ҳзеизынхазгьы. Арҭқәа роума быԥсацамҭаз бара ибызхымгоз, Ҭамара? Арҭқәа роума быԥсацамҭаз бара ибгәырҩоз, Ҭамара? Ахьымӡӷ иаҵалаз џьоук роума бара ибхәыцуаз, Ҭамара? Уаҟа бжьыда ҳлахьынҵоума бара ибҵәыуаз, Ҭамара? Бара зҿыцәаара лашароу, бара сдаҟьауаз, Ҭамара. Бара аиашара зқьашаноу, бара сылаӷырӡ, Ҭамара. Бара зшьала ҳаԥсқәа ҿызхыз, бара сынасыԥ, Ҭамара. Бара сыхәрашәа зырҿыцыз, бара сыхәра ҭыԥ, Ҭамара. Из письма председателю комитета ПГК ЦК КПСС, члену Президиума ЦК КПСС товарищу Шелепину. Считая совершенно бесспорным положение о том, что выдвижение кадров вообще и национальных в том числе не может быть поставлено целиком в зависимость от знания языка, мы твёрдо убеждены в том, что говорить от имени народа может лишь тот, кто чувствует биение сердца своего народа, а такое чувство передаётся знанием языка, психологии, нравов и обычаев народа, знанием его прошлого, правильным анализом его нынешнего состояния, заботой о возможном будущем этого народа. Шьоукы-шьоукы убас ирыԥхьаӡон сара амилаҭқәа зегьы рханы аԥсуаа сыргылоит ҳәа. Сара иахьынӡасылшо уи еиԥш схы дырны иҟасҵон. Ну, са сызлыҵыз бзиа избоит, ҳәарада, аха цәгьарак злам амилаҭ ыҟамзар акәхап, ичеим акы анызбалак сгәы снархьуеит, ҳәарада. Аха аиҳара ӷьырак абри ҳара ҳабиԥара аҟынӡа иааргаз ақьабзқәа, адоуҳатә культура убас иҳаракуп ҳәа сыԥхьаӡоит, милаҭк рҟынӡа, сыздыруам, аԥсуаа рҟынӡа ишьҭыҵхьоу ыҟоу иҟаму сзеилымкаауа аҟынӡа. Акызаҵәык сара сгәы ааныскыло, сгәаныла убас иҟоу рацәаҩым, аха иҟарҵо ацәгьара. Убасҟак афҩы гоит, убасҟак ҳара ҳзы ицәыԥшыгоуп, адунеи зегь хнаҟьазшәа аабо. Убригьы аамҭала зны ахәшьарагьы иоуеит, иҟаҵазгьы ҳау еиҳа еиӷьымзи, иҳамаз ҳалаӡыр ҳәа иҟалоит сгәанала. Сара убри даара сақәгәыӷуеит. Аԥсуара атәы амгара ауам. Иӷәӷәоуп ари еиԥш ыҟоу адоуҳа. Иӷәӷәоуп. Уаԥсҵәык иҟаӡамкәа, 40-нтә шәара шәаҵкыс еиҳан ишәҿагылаз. 40-нтә, ԥшьынтә акәым, хәынтә акәым. 40-нтә. Абанҭ шәызлара иааиз доуҳалоуп. Шәабжьара ыҟамызт, шәымч ыҟамызт, шәхыԥхьаӡара ыҟамызт, рцәа ԥшыҵәҟьаны иқәҵны ишәшьҭит. Нас аԥеиԥш ҳамоуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Минуҭк агәыбжьажьара сымам. Ама хәыҷык аџьабаақәа жәбар акәхоит шәыкәхша. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩцәа реиҳараҩык рзыҳәа Ҭамара Платон-иԥҳа лашарбагак даҩызан. Иҟалап уи ус закәыз, нас, реиҳараҩык Ҭамара Платон-иԥҳа аҵара зларҵоз, мамзаргьы дунеихәаԥшышьак лыцеиҩызшоз ракәзар. Уажәы ажәа исҭар сҭахуп Игор Ҵнариа, Ҭамара Платон-иԥҳаи иареи иҩызцәа бзиан, сгәы иаанагоит ажәеинраалакгьы ҳзиҳәап ҳәа. Ажәлар, шәыпату схы иқәуп, сара исҳәарц исҭаху убриоуп. Абри аҭаацәа, Шьаҟрылаа рҭаацәа. Аԥсынра иқәынхо ажәлақәа, ажәла дуқәа ыҟоуп, ажәла хыԥхьаӡарала имаҷқәа ыҟоуп, аха сара аҭоурых аҿы макьана исыздырӡом ишынеибаку. Хәыҷи дуи рызегьы-зегьы шасыс ҳаԥсадгьыл иарҭеит. аҵыхәтәантәи абас шьасыз зыԥсы азҭаз дреиуоуп Ҭамара. Сара Ҭамара дыздыраанӡа лаб Платон Семион-иԥа дыҷкәынан дыздыруан. Избанзар, 1953, 54 шықәса аҵарақәа раан аԥсуа училище, апедагогикатә училище анаадыртыз, усҟан Павел Ҳазараҭ-иԥа ақыҭа аҟны далаланы, сара сеиԥш иҟаз убас ирацәаҩны, Мушьни Лашәриагьы убра далоуп, иԥсым, Вова Касланӡиа, абарҭқәа зегьы убысҟан убра ҳаналагоз ашықәс инаркны ҳалгаанӡа, алекциақәа, нас, аурок ҳзымҩаԥигон Платон Семион-иԥа. Убри нахыс ауп ишахәҭоу еиԥш аԥсуа бызшәа аҵара ҳаналага. Абри аԥсуа бызшәа ицқьаны аҳәара иахьынӡазалшо, аграмматика ахы-аҵыхәа инаркны, зегьы дмыццакӡакәа, иара дызгәалашәо шәыҟазар ижәдыруеит, дмыццакӡакәа акәын еснагь дышцәажәоз, ҭынч-ҭынч, иахрыжь, аха иажәақәа цқьаны. Убрантәиоуп сара ԥсуа бызшәа ҟажәбыжәқәак здыруазаргьы, иара ибзоуралоуп иахьа уажәраанӡагь ишыздыруа. Убри аҟынтә, игәалашәара аҟынтә иҭабуп ҳәа сҳәоит. Убри анаҩсан, аԥсуа институт аан 68 шықәса рзын аусура саналагаз, убра ауп Тамара Платони сареи ҳахьеибадырыз, нас, ҳҵысрақәа ижәдыруа ауп, 68 шықәса, 70, 89-гьы уҳәа, нас саргьы убра хәыҷ-мыҷқәак исылшоз ала салагәышьан. Еиҳараӡакгьы сара Тамара Платони ус ҳаизааигәан, егьин ҳаҟаӡамызт, аха раԥхьаӡа ҳаизааигәазтәыз, луаҭах абра Леуан, абри аҩны аҩнышьҭра, абри аҩны аҟны даныҩназ, убысҟан Боча Џьынџьал аӡә иаԥшаҳаҭ ҟаиҵон ҳәа ара дтәоуп, амц сҳәаргьы иурым ҳәа сгәы иаанагоит, иара иоуп раԥхьаӡа Тамара Платон лҟынтә сназгаз. Уа ҳнеин, абжьага шьоукы ибзианы, зныкымкәа, ҩынтәымкәа убас лара лҟны иареи сареи ҳаицнеиуан, аиаша шәасҳәап, нас ан еиҳәшьа, аԥсуа цқьа. Абрантәигьы сара сгәанала, убраагьы ҿырԥштәны ааӡара соуит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ижәдыруеит лахьынҵа, лахьынҵас илоуз. Зегь ҵәыуон. Убри ахҳәаан, убысҟан ажәеинраала бызҩит, егьыскьыԥхьит. Ишкыдыз ҳаеҵәахә шеишеиуа, ҳгәы ҳаҽанӡамкәан инкашәеит. Уи аҽны амра ишеишеиуаз алаӷырӡқәагь ааҿышшәеит. Наҟ инхыҵын амраҭашәара, мрашәахәацқәагь ааилышәшәеит. Ҳшазыԥшыз уи ҳалашара наҟ инхьаҳәын, иааҭашәеит. Быԥсацара иацҭашәазаап, амра гәыраз са изыблон. Адунеи зегь арлашьцазаап, агәы иалсны иџьабон, ашәаԥыџьаԥ уаҟа игылаз рымахәқәа зегь аахьышьшьит. Аҟәа аӡиас хәыҷ илеиуаз иҵәыуагәышьон, ҳада ҳшьит. Амшын акәзар, згәеисра гәырымуаз, ацәқәырԥақәа аҭра иҭыҵын, иаахыжжит. Ацәқәырԥақәа аҿықә иазнеиуаз рылаӷырӡқәа аарҿыжжит, ашьха ӡышрақәа ахьааԥшуаз, рхы ахьрыкәаҽыз убон, ҳадгьыл рыцҳа, акырӡа иааԥсаз агәырҩа аман, ишьаблон, аԥсабара лаӷырӡышон, илаӷырӡышон уа зегьы. Џьоук аганахь ацәгьа дыршон, аҳҭны иазцон дышьӡамшәа аӡәгьы. Из письма генеральному секретарю ЦК КПСС товарищу Брежневу Леониду Ильичу. Нельзя дальше терпеть, чтобы история Абхазии фальсифицировалась, чтобы наши наиболее способные, принципиальные и смелые кадры калечились, а менее твёрдые, видя участь первых, уродовались необходимостью приспособиться. Дайте народу освободиться, и он, воспрянув духом, проявит чудеса энтузиазма в благородном труде на благо нашей отчизны. Абхазцы говорят: важно не обучать людей, как следует жить в дружбе, а необходимо не натравливать их друг на друга. Вот это положение Декларации прав человека, которое защищает якобы личность, я считаю, что она не может защитить личность, раз человек будет представителем закрепощённого народа. Но им представляется, что это даёт какие-то более демократичные права всем проживающим в Абхазии. На самом деле этого не может быть. По той простой причине, что в этом случае, допустим, если по принципу большинства всем проживающим здесь удобнее будет иметь в качестве национального, это самое, государственного языка русский язык, то абхазский этнос не выживет ни в коем случае. Возможно, увядать будут языки других народов, но у них есть свои отечества. Этот этнос всё равно сохранится. А вот что касается абхазов, это пагубно. Только абхазский этнос, только абхазский народ имеет право на претензии на эту территорию, поскольку это его действительно территория, это его земля. И здесь только он может своё развитие продолжить, восстановить то, что утрачено. Мы же никому не запрещаем говорить на своём родном языке, пользоваться им, там, вот, иметь свои какие-то там организации, которые будут способствовать их развитию. Напротив, мы даже поощряем это. Кстати говоря, вот этот факультет армянский в университете по моей инициативе был открыт. Так что абхазы в этом отношении, по-моему, довольно лояльный народ, и никого ущемлять они не будут. Ну, если здесь, вот, допустим, какое-нибудь фашистское государство не будет строиться, с чего? Мы же обязались во всём остальном международным правам подчиняться. Принимаем ведь всё это. И, по-моему, вообще-то говоря, у абхазов издавна демократичность была в устройстве её государства, и едва ли нас надо поучать тому, как надо жить в мире. Никому она не угрожает, ни соседям, ни тем, кто с ней вместе живут в мире, в согласии. Но если начнутся вот такие мероприятия, как звиадистские или шеварднадистские, конечно, мы будем давать отпор всегда. За что сражались наши дети? За что погибла такая масса людей? За своё национальное государство, за своё достоинство, честь, за сохранение своего народа, своей нации, своей земли, своей территории. 60-тәи ашықәсқәа рынахыс аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иналагылеит зымҵәыжәҩақәа маҷк инеиҵызхыз Аԥсуа институт аҿы аԥсышәала аҵара насыԥс изауз аҿаргьы. Уажәы убри аамҭа, усҟантәи аамҭазы урҭ аҿар рзы Ҭамара Платон-иԥҳа лажәа, лхәыцшьа, лхымҩаԥгашьа даараӡа акраҵанакуан, илҿыԥшуан. Убри аамҭа бзианы изгәалашәо дыруаӡәкуп, ҳәарада, изгәалашәо рацәаҩуп, аха дыруаӡәкуп абыржәы ажәа зысҭарц сҭаху Боча Аџьынџьал. Ажәлар шьҭарнахысгьы абзиарақәа рзыҳәан иахьа нас иҟоу жәбоит. Сара абри сахәаԥшуеит абас, ауаҩы диуеит, дыԥсуеит, аха ишьҭахьҟа игәыбылра ныжьны данцо еиҳау даҽакы ҳәа сыҟам. Ԥсадгьыл азын, ижәлар рзын. Шьаҟрылаа, аиаша ҳҳәозар, даара патриотцәа дуӡӡақәан. абас гәык-ԥсыкала ахатәы бызшәа, аԥсадгьыл, абасҟак, ус ҟарымҵаӡаргьы дара ҭынч инхаргьы ҟалон, аха ргәы иауамызт, рыламыс иауамызт. Џьанаҭ гыларҭас ироуааит, рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Урҭ рахьынтәи сара иаҳа иааигәаны издыруаз Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лакәын, ҵара ҳлырҵон, аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҳәынҭқарратә рҵаҩратә институт аҟны. Есымша иҳалҳәоз абри алекциа анаҩс иаҳзаԥхьон, илҳәоз ҳхы шымҩаԥаагаша, аԥсуара закәу, аԥсуа бызшәа закәу, ишырӡтәым, ҳахьыҟазаалакгьы уи шышьҭаҳхша абри акәын иҳалҳәоз. Саргьы жәеинраалак зҩит лара илызкны, ари ажәеинраала «Нын еҵәаџьаа», 2011 шықәсазын аномер ахәбатәи аҟны, аномер аҿы. Иахьӡуп иаргьы «Ҭамара». Банаацәырҵуаз аизарақәа рҿ, ҳа ҳазцәымӷыз рыԥсқәа рӡон, ба бымцаԥшьра ҳус ду аҿ, ҳадгылаҩцәа агәра ргон, ба бгәымшәара ахшыҩ ацын, бажәа цҳаф русгьы ихиан, баагылеижьҭеи аиаша бацын, уи азы ақәԥара базыхиан, имариамызт быԥсҭазаара, бгәы ԥызжәақәоз рацәан, ба башьҭамызт амазара, зыԥсы цқьамыз баӷацәан. Атәым хымҭа ба базымгеит, Ахра иалиааз хаҵамԥҳәыс, бызгәаӷьызгьы ахьӡ изымгеит, ахьмыӡӷ иоуит шәаџьҳәаҩыс. Избо џьысшьоит мшаҽнеиԥш, ббаҟа лаша андыргыло, ианбыхцәажәо Саҭанеи леиԥш, ҳбираҟ хазына уеиԥхаргыло. Из письма генеральному секретарю ЦК КПСС товарищу Брежневу Леониду Ильичу. Нынешнее поколение абхазов является наследником и продолжателем лучших свободолюбивых традиций абхазского народа. Традиций, которые пронесены сквозь мрачные годы царизма, меньшевистского господства и чёрной бериевщины. Эти постоянные бедствия сделали абхазов издавна политически активными, очень чуткими ко всему, что касается их национального суверенитета, языка, истории и этнической самобытности. Ҳара ҳпрофессионалтә револиуционерцәоуп сҳәаргьы иашам, аха амала ианакәзаалакгьы убри дара рнапы халакыз, бзиа иахырбоз, рыԥсы иахаҽҳәараз, иара ус иҳабжьарго егьи акәӡамызт. Аха уи ус ауаҩы ицәа ижьы иалалозаап, иабацәа иныҟәырго ақьабз, егьи адунеихәаԥшышьа. Изхысҳәаауа, аԥсшәа сзымҵеит. Урысшәала цәажәара салагеит. Катя хәыҷык лҳәон, ҩба аақәаауеит егьырҭ ҳәа. Ҩба аақәаауеит лҳәон. Сара салганы сыҟан. Папочка дгәамҵуан. Абарҭ сыхцәажәар акәӡами ҳәа, аԥсшәа ҳаҳәон. Ахәыҷбаҳчахь, абри, амилициа аларҵәо ахәыҷбаҳчахь абрахь ҳныҟәалон. Уа аԥсыуа гәыԥ ыҟаӡамызт. Зегьы ҳаилатәан. Ҳаашьҭихын, ҳаиманы уаҟа ҳцеит. Уа сахьнаргаз, ахәыҷқәа ҷҷаҳәа аԥсышәоуп ирдыруа, урысшәа рыздырӡом. Сара урысшәоуп издыруа, ани ааӡаҩцәа ҭырџьманра ҳазуа иҳабжьагылоуп. Аԥсышәа рҳәо, еиҭаганы исарҳәоит урысшәала, исҳәо дара ирҳәо егьи ус. Мчыбжьык аҟара ҳабжьагылан. Нас иҳабжьыҵит. Напала-шьапала егьи аулагь ҳаицәажәон. Ҩышықәса рыла азбучный класс ҳәа иҟан, ԥсышәала сҭаларатәы исҟалеит. Ну, аҩны уи усгьы ԥсышәаны иҟаз. Нас 6-7 шықәса ҳәагьы салагеит, зулагьы исҳәоит. Уажәшьҭа сеидроу. Абыржәы абраҟа иаҳдырбаз ацыԥҵәахагьы унарбоит, абыржәы иацысҵарц исҭахыз сажәа, избан акәзар, ҳара иахьа Ҭамара Платон-иԥҳа ҳанлыхцәажәо, ус ҳҳәоит, нас, азинхьчаҩ, амилаҭ хақәиҭразы ақәԥаҩ, аԥхьагылаҩ, афырԥҳәызба, аха уи лхаҭара даара ҟазшьа рацәала еилан, избан акәзар, Ҭамара Платон-иԥҳа даара дуаҩы лахҿыхын. Бзиа илбон ашәаҳәара, бзиа илбон акәашара, бзиа илбон амузыка, афортепиано лырҳәон, Раԥхьаӡа нас аԥсуа факультет анаадырт Аҟәатәи аинститут аҿы, Ҭамара Платон-иԥҳа аҵара злырҵоз мацара ракәымкәа, лара хаҭала лекциақәа лара дамыԥхьозаргьы, аԥсацәа уаҟа иҭаз зегьы лыкәша-мыкәша еизон, избан акәзар, убриаҟара аинтерес аҵан илҳәозгьы, иҟалҵозгьы, лхымҩаԥгашьагьы. Абыржәы ажәа лысҭар сҭахуп ажурналист Ҭина Қәарсиаԥҳа, уи дреиуоуп Ҭамара Платон-иԥҳа, абри аганахьала еиҳа ибзианы дыздыруа, дызгәалашәо. Ара убасҟак ирацәаны Ҭамара Платон-иԥҳа лзыҳәа рҳәахьеит, иалацәажәахьеит. Сара ҿыц ҳәа акагь сызҳәом, аха даҽа ганкахьала исҳәарц исҭаху. Лара лыԥсадгьыл абзиабара зынӡа уаԥхьа иангыло ишааԥшуа, лара Алықьса Лашәриа, шәара усгьы ижәдыруеит, еицырдыруа апоет, дшизыҟаз. Абри Алықьса Лашәриа изкны, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, абра дтәазар Колиа Кәыҵниа, Платон Бебиа, абарҭ зегьы-зегьы ирдыруеит, аконкурсқәа мҩаԥылгон. Жәеинраалак, ԥшьҩыуаак, хәҩуаак ҳаналырԥхьоз ыҟан. Абас аконкурс мҩаԥылгеит ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы. Убра абри «Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла сузхәыцхьеит акрыҳәа» уи ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Абри аԥхьара, аԥхьашьа, ишыбҳәо, бшаԥхьо ҳәа Ҭамара лоуп раԥхьаӡа абри сзырбаз. Лара ус салҳәеит: абри сара бсацәажәозар, Ҭамара Платон-иԥҳа, абас бымҳәо, лҳәеит. Убасоуп, «Сыԥсадгьыл Аԥсынтәыла сузхәыцхьеит акрыҳәа». Абри инадҳәаланы, лара Қарҭ имҩаԥылгеит абри аҩыза аконкурс. Уа аҵара зҵоз аԥсуа актиорцәа алархәны. Агьырахь сара исҳәарц исҭаху акы заҵәык ауп. Зегьы-зегь раԥхьаӡатәи, раԥхьаӡатәи анаҳҳәо, сара исгәалашәо зегь раԥхьа лара лоуп иаҳзырбаз, иаҳзырдырыз ажәа маскарад, зынӡагьы иҳаздырӡомызт ҳара изакәу. Аха лара Ҭамара убри аҩыза мҩаԥылго далагеит раԥхьа аинститут аҟны. Дара-дара, аӡәы дофицерын, агьи ацыган ԥҳәысын, агьи лара днеит, ихашәҵару, аеԥкақәа еиқәырҽҽо лышәҵаны, агалстук ҟаԥшь лхаҵаны. Уа акәашара, ашәаҳәара иҟамыз акагьы ааӡамызт. Нас даалаган, абри аҩыза амаскарад инеиҵыхны имҩаԥылгеит атеатраҿы актиорцәа алархәны. Уи аҩыза аӡәгьы имбаӡацызт, ҳаныԥшлак ани ҳтеатр, уи ҳара усҟак ҳалаҟны имааиуа сыздырам, аха ҳтеатр даара иԥшӡоуп, ани иахьылбаауа убри зегьы рҽеилаҳәан, ҩыџьа-ҩыџьала, еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа аарԥшны илбаауан. Убри сгәалашәоит зегь раԥхьа. Нас сара дунеихаан исхашҭӡом, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзын. Абри лара лаҳәшьа, абри март 4 ҳара ҳахьынхо, аԥхьа диасны ами лаҳәшьа лахь дцон. Уи лхы ӡышӡа, ари зегьы ишәгәалашәоит, апалто еиқәаҵәак лышәҵаны, дыппаашәшәӡа. Убри данубалак аԥсҭазаара угәы хылон. Ҭамара Платон-иԥҳа ибзиангьы еилылкаауан, бзиагьы илбон аклассикатә музыка. Сгәы иаанагоит, иахьа абраҟа, нас, ишырҳәо еиԥш, зыԥсы ҭоу амузыка абри абаҳчаҿы иахьыхәмаруа, уи лара илбозар даара лгәы иахәон ҳәа сгәы иаанагоит, уи илбоит ҳәагьы. Уажәы Михаил Алхазов напхгара зиҭо ансамбль Каприччио инанагӡоит авальс. Из письма генеральному секретарю ЦК КПСС Горбачёву Михаилу Сергеевичу. Непонятные обвинения в эгоизме республик, желающих отделиться от других и этим якобы ущемляющих интересы последних. Разве это не странно? Кому-то неудобно, что какая-то республика решает свою судьбу так, а не иначе, поэтому она должна ущемлять себя в угоду другим. В противном случае её требование рассматривается как эгоистичное, а те, другие, которые вынуждают её решать свою судьбу сообразно не её интересам, альтруистичны. Где тут логика? В первую очередь мы озабочены, конечно, своим будущим. First of all, of course, we are concerned primarily with our future. Чтобы не произошло трагедии, похудшей той, которая была здесь. Avoid the tragedy worse than that we've already had. Мы должны сейчас задуматься над тем, что мы делаем. We must think today of what we are doing. Прежде всего для этого, на мой взгляд, необходимо определить подлинный статус беженцев. Кто же такие беженцы? По международному праву, насколько мне известно, люди, покидающие своё отечество, своё государство. Таковыми здесь являются абхазы в первую очередь. So, in the first place, the people who are aboriginal in this place are Abkhazians. Которых мы не можем заполучить до сих пор. And we were not able to bring back Abkhazians who had once left Abkhazia. Нет возможности их принять. So we have no conditions to bring them back. Поскольку разрушены их дома. Because their houses were ruined. Прошу прощения, я должна высказать всё. I have to tell you. Всё их добро, им негде и не на что здесь жить. So their property has been taken away and they have no living conditions to Веками находятся за пределами Абхазии наши беженцы. For centuries, even for centuries, our Abkhazian refugees had to live outside Во многих странах, in many countries outside Abkhazia. Которые тоже имеют отчую долю именно в Абхазии. They also have the right to come back to the land of their ancestors. Есть у нас перемещённые лица. We also have displaced persons. Неизвестно до сих пор, где находится известнейший, талантливейший поэт Абхазии Таиф Аджба. Up till now, we don't know about the fate of our famous Abkhazian poet, Taif Ajba. И другие, And many others. Которых я не буду, чтобы вас не задерживать, поимённо называть. Есть репатриантов. I think also there is a notion of repatriants. Вот эти грузины и являются репатриантами. Georgians are repatriants, actually. Доказательством тому, что господин Кавсадзе, министр иностранных дел Грузии, That Mr. Kavsadze подписал документ, в котором он признаёт их бегство из другого государства, то есть Абхазии. That they had fled from the other country, that is, from Abkhazia. И это не бегство, а возвращение в собственное отечество, в Грузию. Actually, they didn't fled. They returned to Georgia, which is their Я прошу вас позаботиться о подлинных беженцах и перемещённых лицах. I want you to take care of real refugees and displaced persons. И дать нам возможность And to give us the opportunity вернуть наших подлинных соотечественников в своё отечество, к своим очагам. Fellow countries to our homeland. Спасибо за внимание. Очень верю, что вы займётесь этим вопросом. I believe you will pay attention to this. Thank you, thank you very much. Уажәы ҳалацәажәар сҭахын даҽакы, уа араҵәҟьа аинтервиуаҿгьы илҳәахьеит, аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа ԥсышәала аҵара дырҵара заҟа ихьааны, игәҭыханы илымаз Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Лара дахьбызшәадырҩыз мацарагьы акәӡам, лара лыԥсадгьыл абзиабарахь илымаз, аԥсадгьылгьы шзыҟамло, аҳәынҭқаррагьы шзыҟамло, ауаа рхатәы бызшәала изымцәажәар, убри бзиаӡаны иахьеилылкаауаз азоуп. Уажәы ажәақәак лҳәар сҭахын Ҭали Џьапуаԥҳа, аԥсуа бызшәа аспециалист, алитератураҭҵааҩы, аҵарауаҩ. Абзиара шәымазаат уахара еизаз зегьы. Ауаҩ дуӡӡа, уажәраанӡа Светлана ишылҳәаз еиԥш, ус лассы-лассы иарбанзаалакгьы ажәлар рҿы имеиуа аҵарауаҩ, ауаҩ дуӡӡа лыӡбахә ҳамоуп уаха. Сара, ҳәарада, исылшом Ҭамара Платон-иԥҳа леиԥш иҟоу лыӡбахә ус алацәажәара, аха акы заҵәык иазгәасҭарц исҭаху. Ирацәаны ҳлыҿцәажәеит, лыҿцәажәарақәа анаҳҵеит. Насыԥс иҳаман аинститут аҿы ирлас-ырласны лԥылара. Избан акәзар, лара лхаҭа ҳлыдлыԥхьалон, дҳацәажәон. Ҳара ҳгәаанагара, ҳаԥсҭазаара интерес илыман, ҳхықәкы лдыруазар лҭахын азыҳәан. Абарҭ амшқәа, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан, 94 шықәса рзыҳәан ианаҳҵаз аинтервиуқәа ҳрыхәаԥшуеит, урҭ ирылхны ажәлар рахәаԥшыр ҳҭахуп. Еснагь иџьасшьоит Ҭамара Платон-иԥҳа лдуӡӡара. Лара ҳахьлырцәажәогьы илҳәоит, ауаҩы ажәлар рус далацәажәарц азыҳәан, ажәлар рус иҽазикырц азыҳәан ихатә мап ацәикроуп ҳәа. Убри ҿырԥштәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара иаҳдыруа, ҳакәша-мыкәша иҟоу рахьынтәи, лара лыԥсҭазаара, лыԥсҭазаара зегьы ззылкыз, абри уажәраанӡагьы ирҳәоит, есымшагьы зегьы дыздыруа, лыӡбахә зҳәо зегьы ирҳәоит, лара лхатәы интересқәа аганахь ишьҭаҵаны, ҳажәлар рус, ҳажәлар рыԥсҭазаара рԥеиԥш акәын еснагь гәҭыхас илымаз, лықәԥара зегьы зызкыз. Даҽа моменткгьы азгәасҭар сҭахуп, ҳара ҳлазҵааит, зегь реиҳа шәгәы шәзырхьуа арбану ҳәа. Шәызнысыз амҩа аҟынтәи, ижәбазар акәхап, ара хшыҩзышьҭра шәҭазар, зегь раасҭа, иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы хьаас, гәыхьс исымоу, лҳәеит, сара сыԥсхәыҷы ҭыхны сзышьҭоу иааҳәны сара ианысҿагыло, санырзеилымкаауа. Убыс ирацәаны иҟалон лара лыԥсҭазаараҿы, лыкәша-мыкәша иҟаз данырзеилымкаауаз. Иаҳагьы иџьашьатәу, лара убарҭ инагӡаны гәыбӷан рылҭаӡом. Еилылкаарц далагоит. Ҳахьахәаԥшуа ҳара иџьаҳшьоит абриаҟара илҿагылоз, лыԥсҭазаара ашҳам алазҭәоз ауаа, дара еилылкаарц далагоит. Урҭ гәыбӷан рыҭаны рыцәгьа лҳәаӡом. Иџьашьатәуп уи аԥҳәыс лцәажәашьа, лхымҩаԥгашьа. Рыгәра лгон ҳажәлар рдоуҳа амч, иҟалҵоз зегьы лылзыршоз убри акәын. Агәра лгон ҳбызшәа, аҩаӡара, аҳаракыра, алшара иамоу. Уи акәын амч лызҭоз ларгьы абриаҟара ақәԥаразы, абриаҟара аҿагыларазы, абриаҟара ачҳаразы. Сара исыздыруам, исҳәо ҵасымзаргьы, аха улыҵашьыцыртә дыҟоуп лыԥсҭазаара алагашьагьы анҵәашьагьы. Уи лыԥсы, лыԥсҭазаара ззылкыз ақәԥараҿ дышгылаз дҭахеит уи ауаҩ. Ҳара ҳауп агәнаҳа иаҵоу акәымзар. Лгәалашәара наунагӡоуп. Ҭамара Платон-иԥҳа лзыҳәан иуҳәалакгьы, иҟауҵалакгьы имыцхәу акагьы ыҟаӡам. Аха ҳара иҳалшар, лус иаҳзацҵар, иаҳзынагӡар, ҳҳәынҭқарра ҳампыҵымшәар, ҳбызшәа ҳцәмыӡыр, лара лзыҳәан убри зегьы баҟахоит. Гена Ламиа, сиҳәар сҭахын, абраҟа ҳазхәаԥшуа афотоҭыхымҭа аҭоурых, абри иахьҭыхыз, ишыҟаз, ианыҟаз аҭоурых идыруеит, ишидыруа здыруеит азыҳәан убри уалацәажәар сҭахын, Гена. Ари асахьа аӡбахә салагаанӡа, ара итәоу Ҭамара дуӡӡа лҩызцәа, ибзианы дызгәалашәоз, аҵара злырҵаз, аҵара зцылҵозҵәҟьа ыҟоуп ҳәа сыҟам, аха урҭгьы ыҟазар ҟалоит. Убарҭ шәоуп иҟоу ара уаҩы, сара сгылан уи дзакәыз, дзеиԥшраз, лыԥсҭазаара шыҟаз ҳәа ара еиҭаҳәара сзалагаӡом. Акызаҵәык, Ишәгәалашәоит ибзианы абри асасааирҭа Абхазиа аҿаԥхьа. Убра абас инцәыҵагалашәа ҟәардәк гылан, абра игылоу аҟәардә ԥшӡақәа. Абри сара сыдкыларҭоуп, приёмный ауп ҳәа ус лҳәон. Убра илҭахыз ауаа, дзацәажәарц илҭахыз ауаа ҽаџьара акәымкәа убра инаганы драцәажәон. Убыс ҩынтә-хынтә убра аицәажәарақәа ҳаман лареи сареи. Издыруан гәҭакыс илымаз, хықәкыс илымаз, ауаа дшырзаҟаз. Егьирахь, ҳара Аԥсны, нас ара ашәҟәқәа ирыԥхьоит, аҳәынҭқарра ду аиҳабыра аӡә дыбжьамыжьӡакәан Сталин иаахыс иҟаз зегьы-зегьы. Урҭгьы иҟоуп, нас аӡә дыбжьамхаӡеит, иззылымҩыз, ашәҟәы ззылымҩыз аӡәгьы даҟаӡам. Уи мацарала акәу дызлардыруаз исыздырам, аха абри ажәларгьы дырдыруан лара. Нхыҵ Кавказ даара ибзиан дырдыруан. Сара уи ашәҟәқәа рылоума, даҽакалоума, даҽакалоума, дызлардыруаз иахьа уажәраанӡагь са сзыҳәан имаӡоуп. Абра Нальчик 91 шықәса рзыҳәан адыга хаса, Ҟабардатәи ҳареи ҳаицхыраан убра аизара ду еиҿаҳкааит астадион аҟны. 10000-ҩык раҟара ауаа еизеит. Уи азҵаарақәа иқәгылаз рацәан, Аԥсны азҵаарагьы ыҟан, аха дара милаҭк аҳасаб ала ҟабардақәа усҟан иҟамыз ахьыԥшымра азыҳәан ақәԥара убри ирыларҳәарц азыҳәан абас еизеит. Жәлар реизара ҟарҵеит. Убраҟа ҳаицны ҳцеит Ҭамареи сареи убри аизара ду ахь. Аиаша шәасҳәоит, ара аиаша ҳәарҭоуп ҳахьгылоу ари аҵламҵаҿ. Абас ҳаиццоит, дыӡгоит ҳәа ажәа уи исызҳәомызт, аха нас ҳаиццоит ҳәа анысҳәа, даараӡа иахьа лара лышәшьыра зҽыҵазкырц зҭаху ауаа, уара уи абрахь дугоит, аха илҳәо акыр удыруама, зегь ԥхасҭалтәыр ҟалоит ҳәа зҳәазгьы ыҟоуп. Изҭахымызгьы ыҟоуп. Уи Нхыҵ Кавказ аӡбахә заҳарц зҭахымызгьы рацәаҩӡаны иҟан, иахьа ргәалашәарақәа анрыԥхьо зегь дара еиҿыркааит, аха усҟан ус иҟан аамҭа. Аха дцеит. Дахьнеиз сара ишәасҳәап, сара уи аҩыза, шьҭа сагьхәыҷым, аха уи аҩыза гәахәара, уи аҩыза гәдура сызҭо даҽа хҭыск, нас ҳа ҳиааирада даҽа хҭыск ыҟоуп ҳәа саҟаӡам, сыԥсҭазаараҿы исԥылахьоу. Абра дықәгылан дцәажәеит. Лара дызусҭоу анрыларҳәа, астадион игыланы 10-ҟа минуҭ, 15-ҟа минуҭ игыланы рнапы еинырҟьон, ажәаҳәара далагаанӡа. Ажәа анылҳәа ашьҭахь иҟалаз анапеинҟьара уи атәы сзеиҭаҳәаӡом. Абри лықәгылара ашьҭахь, уаҳа уа иқәгылаз, нас дара ртәқәа ахьықәгылаз уи даҽакын, иҵегь иқәгылақәаз ыҟоуп, аха аӡәымзар аӡәы уи аҩыза реакциа ҟазҵоз ақәгыларак ҟамлаӡеит. Убра иҟаз аҽны, иҟаз фырхаҵа хадас абри аизара ду иалахәу аҟны иҟалаз лара лоуп. Лара лрацәажәашьагьы лдырит, ишиҳәатәызгьы лдырит, аҭоурых атәы лҳәеит, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа, усҟан азын иҟаз аҭагылазаашьа атәы ралҳәеит. Уи асахьа усҟан иҭырхыз ауп, амлакы заҵәык, ари сара ҳәа сҳәаӡом, сҳәан, ара Ҭали Џьапуаԥҳа иҳәалаҭ, сара ҳәа лҳәаргьы ҟалоит лҳәан. Ус акәым, абри асахьа иҟоу иреиӷьуп ҳәа нас зехьынџьара дыԥшӡоуп лара, аха сара усшәа избоит абри иҟоу асахьа нас. Зегь раасҭа дахьыԥшӡоу ҭыԥушәа убас избоит, абри исыбзоуроуп ҳәа, сара ҳәа уҳәеит лҳәан, иаразнак аасаҽԥны лҳәеит. Сара исыбзоуроушәа исыԥхьаӡоит ҳәа ахьысҳәаз азыҳәан. Лара лдура, лара лыԥшӡара, лара лҟәышра зыбзоуроу аԥсуа жәлар роуп, аԥсуа жәлар дыртәын, дыртәуп, наӡаӡагьы ус дагьынхоит. Аԥсаҭа бзиахааит, шәара бзиара шәзаалап. Из письма первому секретарю ЦК КПСС Хрущеву Никите Сергеевичу. Глубоко уважаемый Никита Сергеевич, с 1953 года, благодаря вмешательству ЦК КПСС, в Абхазии была проведена большая работа по направлению нарушений ленинской национальной политики. И всё-таки можно сделать ещё немало по наведению должного порядка во всех областях жизни республики, о чём мы и просим вас. Большим недостатком в партийной работе в Абхазии является недопустимое отношение к воспитанию абхазских национальных кадров. Недавно в Сухуми из Кутаиси был переведён сельскохозяйственный институт. Но в этом институте абхазские студенты насчитываются буквально единицами. Время от времени Абхазии предоставляются льготные места для поступления в другие вузы, но мест очень мало, и никто не заботится о том, чтобы абхазцы могли получать разнообразные специальности. Врачей-абхазцев насчитываются единицы. В школах иностранные языки преподают не специалисты. Прекращён набор на отделение иностранных языков Сухумского педагогического института. В конце 40-х годов была закрыта драматическая студия в городе Сухуми. Мало внимания уделяется делу развития национальной культуры. Всё ещё слаба по содержанию и плохо оформляется газета «Аԥсны Ҟаԥшь», наполовину сокращён единственный детский журнал «Амцабз». До настоящего времени для абхазского населения нет кино на родном языке. Это могучее средство агитации и пропаганды фактически не существует для них. Наряду со всем этим в Абхазии наблюдается безответственное отношение к хищению государственного имущества. И вместе с тем надо отметить, что наблюдается чрезмерно почтительное отношение к людям, зарекомендовавшим себя в недавнем прошлом активными проводниками антинациональной политики в Абхазии. Летом 1959 года в Абхазии работала комиссия, присланная из ЦК КПСС. Все факты, проверенные комиссией, подтвердились, но и после этого в Абхазии положение остаётся прежним. Только ваше личное вмешательство может помочь выправить все эти недостатки. Аҿари Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳаи реизыҟазаашьа, реилибакаашьа ишеидҳәалаз, ииашаны аҵарауаа ишырҳәо еиԥш, хаз иганы иҭҵаатәу темоуп. Уи иазкны адиссертациа иаҩыр ауеит ҭҵаарадырҩык. Уи атәы бзианы идыруеит ауаажәларратә усзуҩ, аҵарауаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иацы, иахьа арҭ амшқәа рзы Шьаҟрылаа рымшқәа ҳәа абас ҳҭоурых ианхалоуп арҭ амшқәа ирылахәу зегьы. Аиҳабацәа, абжьаратә абиԥара иеиуа аҿарацәа. Амцхә сҽалазгалар сҭахым, аха сажәеинраала саԥхьаанӡа иазгәасҭар сҭахуп абарҭ ахҭысқәа ирымоу ҟазшьак. Лассы-лассы ҳҵарауаа, ҳинтеллигенциа, ҳполитикцәа аимак-еиҿак анымҩаԥырго, иазааҭгылоит аидеологиа азҵаара. Амилаҭтә идеологиа, аҳәынҭқарратә идеологиа, системак аҳасабала аԥсыҽра. Ари иацым, иахьам, ари уаҵәгьы аӡбахә ҳҳәалоит. Са ус сазҵаауазар, абарҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа, иара абри имҩаԥысуа, абри еиҳау идеологиа ыҟамзар ҟалап. Избанзар, аидеологиа ақьаад иануҵеит, аӡбахә уҳәеит ҳәа иара азыҟалаӡом. Абарҭ ахҭысқәа рыла еибаркуп иара. Абри абжьарак иҳаҳауа, абра ақәгыларақәа рҿы иҳаҳауа аидеологиа ахәҭакуп. Убри аҟынтә уи аҩыза ахҭысқәа рацәахо Анцәа иҟаиҵааит, еиҿызкааз, иаԥшьызгаз абри аидеиа, абри апроект рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Даара иӷәӷәаны, даара аҵакы аманы, ишәа изеикапанны, иалахәу ауаа рызегьы ирҳәо аҵакы ӷәӷәаны, амҽхак ӷәӷәаны абас имҩаԥысуеит. Нас ари абжьарак телехәаԥшралагьы ицо ациклқәа Шьаҟрылаа ирызку, Ҭамара Платон-иԥҳа, лашьцәа, лаҳәшьцәа ирызку, даараӡа инарҵауланы ауаҩы дазхәыцыртә иҟоуп, дунеихәаԥшра дуӡӡак арҿиоит. Ҭамара Платон-иԥҳа леиԥш иҟаз роуп аҭоурых зырҿиоз, аепоха зырҿиоз ҳәа сгәы иаанагоит, аидеологиа ԥызҵоз. Абриаҟароуп исҳәо, абра жәеинраалак 95 шықәса рзыҳәан изҩит, убри саԥхьоит. Агәалашәара ацыԥхьқәа. Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл лгәалашәара лаша иазкуп. Аӡынтәи аԥсымрагь иахылҵуазаап ԥхаррак, аха иазырҿыхом сгәаҿы гәрагарак. Сҿынасхоит лышьҭа схылан Ҭамара, исмаҳаижьҭеи иҵӡозеи ла лҟынтә ажәак. Днеиуашәа збоит уи ԥшьаала, ԥшаҳәала, лцәажәашьҭыбжь аарла џьара исаҳауеит, ҭынчрак лыхьчоушәа, Иҭынчӡоу лшьаҿала нахьхьи алаԥшҳәааҿ џьара сналхьыԥшуеит. Абар асқьала амаакыра лыҽнадгыл, уи дгылоуп, амшын еиԥш ицқьоуп ллакҭа, илбоит ихьчатәуп даҽазныкгьы аԥсадгьыл, ахақәиҭра дызхылҵыз Ҭамара лхаҭа. Уи ҳналгон, ла лхала илыԥшааз мҩала, шәмыццакын, шәгәы шәҽаныз, џьара гхак ҟашәымҵан, аԥсҭазаара аԥҟарақәа лдыруан ҿырҳәала, лцәаҩа џьбаран уи, лгәы ԥшқаӡан. Ҳмарҵеицәоуп ҳара, зынӡаск ҳахҿарахуп, ҳақәгылоуп ацҳа, маакыра змаӡам. Лара дԥааимбаруп, лажәагь лыԥшаахуп, ҽа џьоукы рзыҳәан зынӡаск деилкааӡам. Лышьҭа схылан, сҿынасхоит ԥшьаала, ҳазқәымгәыӷӡо шәарҭарак ҳақәшәар ҳәа сшәоит. Ҭамара даҳгәажәха днеиуеит ԥшаҳәала, Аҟәатәи аԥшалас лыхцәышла еилнаршәшәоит. Из письма в редакцию газеты «Известия». Дорогая редакция «Известий», ушито это письмо явно не для печати, но как хочется верить в провозглашаемую политику гласности, демократизации общества, в снятии запрета на обсуждение любых тем, волнующих людей. Как хочется, чтобы народ не разочаровывался, мог поверить в торжество справедливости во всём. Ведь вера в справедливость является самым мощным двигателем в борьбе за добрые начинания. Издырны, шьаҿабжакгьы сыуаажәлар рҿы ачырҳәара ҟасымҵацт, схы самеигӡац. Ихынӡасылшоз, сыԥсхәыҷы ҭыхны искын, аиаша шәасҳәап, акгьы сзыҟамҵазаргьы, сразын. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ҳарҭ зегьы, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл хаҭала дыздыруаз зегьы, ҳазегьы гәалашәарак ҳгәаҿы иҟоуп. Раԥхьа данаҳбаз, раԥхьа ҳанеибадырыз, раԥхьа илҳәаз, лхымҩаԥгашьа. Аха нас уи зегьы, ара итәоу зегьы ирҳәаша шыҟоу здыруеит, зегьы иаҳдыруеит, аха нас ахәылԥазгьы аҵыхәтәахьы инеиуеит, иааԥсаз ҳааԥсеит зегьы ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абри илҳәаз ашьҭахь уажәшьҭа ҳақәгыларақәагьы мыцхәызар ҟалап, аоркестр ажәа асҭоит, сара схатә гәалашәарақәагьы нас мышкызны. Акызаҵәык, ахәылԥаз хыркәшо исҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа раҳҳәар, абри еиҿызкааз зегьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа раҳҳәоит, аха убри инаҷыдангьы аиҿкаара егьа иуҭахызаргьы, аиҿкаара азыҳәан ацхырааҩ иувагыло думазароуп. Убри, абри аҩыза ахәылԥаз аиҿкаара, абри аҩыза амшқәа реиҿкаара иадгылаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥхьа днаргылан, зегьы гәыкала, ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҭабуп идуӡӡаны. Абзиарақәа рзыҳәаны, алашара иазҳәо, ажәҩан ахь ҳахьазырԥшуа, ҳдоуҳа зырҭбаауа, ҳзырбеиоу гәаҭала, ҳгәы зырԥхо аизарақәа рҿы ҳаиқәшәалааит абзиараз. Борис Гәыргәлиа, «Ажәа иаша». Адунеи аҿ ажәа иаша анҳәатәыз, ажәа изҳәашаз зынӡа башаз инҭакыз. Ганкахьала, адәахьала уи ҽакын, ҳазшаз Анцәа иҳақала урҭ ҭакын. Аха рыцҳара, аԥсаҭбара аҳра ауан, ауаҩытәыҩса иԥсабара ркәаҳауан. Игәы иҭамкәа, ихы иҭамкәа дхәынгашьа, ихы изқәиҵоз рнапы дамкуа ӷас днашьа. Инапала џьара идыржуан ишьалҭа, нас дыршьуан, убра дагьыржуан ҳаӷа иҭа. Даҽа шьоукых ҳадгьыл иқәлон ипланы, рыдгьыл кажьны иара рнықәлон, ргәы былны. Шьоукых Ӷашақә иазкашәахон ҳа ҳбызшәа, мци ҵабырги еиқәдыршәахон уи ҳаҿшәарц. Ҳашьха ӡиас ҭрысқәа ирҿыхон уи ҳбызшәа, ҳқыҭа ссирқәа ишаны ирҿырхуан уи ҳбызшәа. Ҳашьха ӡышқәа реибаркырагь иаҭааха, ҳахьӡи ҳажәлеи реимадарагь амч мырха, азҩаҿкыҵәҟьа ҳашҭа иҭалан, ҳахәцәа кын, аха имԥсӡоз мчык ҳа иҳалан, ҳаԥсы кын. Ҳашьцәа рышҟагь ҳабжьы наҩлон ргәырҽанҵа, ҳаӷныжәангьы сымҟәылк аҩлон цәҟьак шьҭаҵа. Нас аӷныжәан амш қәыхәла ааилышшеит, Аԥсны иӷыжәыз амш мыхәлагь аалашеит. Ҳадгьыл аҵеицәа гәымшәақәа рыбжьы геит, хҵас изықәкыз ирцәымшәакәа еибагеит. Шәақьҵас иҭҟьаз урҭ ажәақәа ируакын, ҳажәақәа, ҳажәа иеихсуаз агәымхақәа ирҿакын. Ҳа ҳҭамара бажәа хатәра, ба быхҿа, ажәа изқәымлоуп зынҵык хашҭра измоу аҿа. Ажәа ибҳәоз жәашықәсала са сыҳәшьа, ирызшьуамызт шәақь ԥсала ӷас ҳа ҳшьа. Иахьеи уахеи иаҳҿагылоз ҳаӷацәа, иахьеи уахеи ирԥынгылоз ҳҭынхацәа. Бара бажәа, бара башәа, ба быхшыҩ, Аԥсынтәыла аҿахәажәа еиԥшха ҽыҩ. Аанҿасрада Аԥсны иалан игәыкуа, Аԥсны аҵеицәа гәык-ԥсыкала еизакуа. Бара башәа, бара быбз рыԥҟьаԥца, ҳазҭахыз рзын ихәрашәан, игәыкӡа. Бара башәа, бара бажәа, ба быжьҿаца, аӷа хәымга иҿы змырцәажәоз хырцан. Адгьыл иақәлоу ҳажәа беиашьа ҭҵаауа, ҳажәлар ԥсра зқәым ақәра азнеишьа дбырҵауан. Ҳажәлар раҵәҟьа бзыргоз амчра анрызкашәа, бгылт аԥсреи абзареи рыбжьара, ба бымшәа. Ибрызххеит жәлар раӡәкра ахахәыс, ацара. Бара бакәыз ҳажәлар амԥсшьа дзырҵара. Ҳажәлар раӡәкра баԥызахеит са саҳәшьа. Ҳажәлар рымԥсра иашьанахааит икаҭәаз ԥшьа.